Masya Allah, tabarakallah. Makkah Al-Mukarramah diguyur hujan. Allahu Akbar. Makkah Al-Mukarramah diguyur hujan ya. Pada hari ini yaitu 27 April 2021 bertepatan dengan 15 Ramadan 1442 Hijriah. Ya. Mekah diguyur hujan. Allahu Akbar, bersama selendang kuning kuda Mekah terbaik. Allahu Akbar, silahkan bagikan dan sharekan video ini. Mekah hujan, Allahu Akbar. Mekah hujan, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Mekah hujan, Mekah hujan. Allahu Akbar, Mekah hujan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hujan, hujan, hujan. Mekah hujan, Masya Allah, selendang kuning. Bersama selendang kuning, pengabaran terbaru Mekah hujan. Allahu Akbar. Mekah hujan, Masya Allah. Allahu Akbar, jemput sahabat-sahabatku ya Allah. Di hujan yang lebat ini saya berdoa ya Allah, jemput sahabat-sahabat saya ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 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 Selendang kuning bersama selendang kuning. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Hujan es ya. Hujan es turun di bumi Mekah Al-Mukarramah 15 Ramadan bersama selendang kuning. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hujan lebat, masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah di kota Mekah Al-Mukarramah pada hari ini 15 Ramadan 1442 Hijriah. Yaitu hujan yang lebat. Saya baru selesai melaksanakan ibadah umrah di hari ini, Masya Allah, tabarakallah, luar biasa barakahnya. Mudah-mudahan doa-doa yang saya panjatkan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Rabb. Pada hari ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan hujan rahmat. Kemudian di bulan yang barakah. Kemudian insyaallah tahun ini tahun yang barakah. Insyaallah kita boleh tunaikan ibadah haji pada tahun Amin ini. ya Rabb. Kita sempurnakan ibadah upah badan haji nanti insyaallah. Kita boleh tengok air sekarang ini, Masya Allah, tabarakallah, depan-depan kita nih. Allahu Akbar. Oh, banjir. Masya Allah, inilah keadaan yang berlaku. Silahkan sharekan dan bagikan ya. InsyaAllah bersama Ustaz Huda, Ustaz selendang kuning terbaik.